Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе Кьасумхуьруьн телевидениеди вичин репортаж тухузва лезгийрин къадим шегьерда, лезгийрин театрда, чаз, лезги халкьдиз, лезги миллетдиз руьгьдин алавар хкажзавай чкада. Къе чун таниш жезва лезги театрдин коллективдихъ галаз. Са кьадарбур къе авач, жуьреба-жуьре себебарни аваз. Амай ксар инал алазва, абурухъ арада авазва тӀвар-ван авай халкьдин артистар, заслуженный артистар, цӀийиз жегьиларни авазва. Чна къе сифте чи таниш-гуьруьш тухузва и чӀехи залда ва гаф гузва и театрдин кьилин режиссёр Думаев Казбек Загьидиновичаз. Казбек стха, чаз чизва, и къуллугъдал хьана са шумуд йис я, адан кӀвачихъди, адан тӀварцӀихъди цӀийи постановкаяр авазва. Эхиримжи гатфариз хьайи ихьтин сифте гуьруьш Кьасумхуьрел чи рикӀел аламазма, Дахдин цӀийи свас чи агьалийри лап хъсандиз кьабулнава ва къе и физвай кӀвалахдикай гьихьтин мурадар театрдиз аватӀа, авун кӀанзавай кӀвалахар, цӀийи актёррикай, актрисайрикай ихтилат авун патал къе чун и театрдиз атанва. Чухсагъул лугьуз кӀанзава сифте квез куь атуна. Фадлай, дуьз лагьайтӀа, театрдиз атанвачир, ихьтин са передача туькӀуьрнавачир, дуьз лагьайтӀа, жувазни кӀанзава халкьдиз чир жедайвал, чи коллектив гьакӀ тамашайрай ава, чун квел машгъул ятӀа, и закулисная жизнь лугьуди я, и чи театрда гьахьтин са термин авайди я, арабир хабарни кьада инсанри, чаз гзаф интересно жеда лугьуда куьне гьикӀ гьазурзаватӀа тамашаяр. Чухсагъул квез атуна. Гьелбетда, исятда инал столдихъ ацукьнавайбур квез, за чиз, чи тамашачийриз тийижиз туш. Дагъустандин халкьдин артистка Зарифа Кухмазова, за чиз, гьам квез вирида чизвай артистка я, куь рикӀ алай артистка я. Дагъустандин лайихлу артистка Мияса Муратханова, Дагъустандин лайихлу артист Загьидин Думаев, Дагъустандин лайихлу артист Руслан Пирвердиев, Дагъустандин лайихлу артист Валерик Сулейманов, жегьил артистарни Гамзабег Эмиралиев, зи къвалал ацукьнава, театрдин жегьил артист Рамик Рамазанов, Амалия Керимова, Эмина Вагабова, Зейнаб Заирбекова и Руслан Мирзоев. Исятда чи театрда постановка физва, Женитьба Гоголя. Исятда кӀвалахзава чна эвернавай режиссёрдиз патахъ къерехда, Санкт-Петербургдай атанвай режиссёр я Павлов Дмитрий Юрьевич. Ада исятда Гоголя пьесадал кӀвалахзава, Женитьба тӀвар алай, чаз и йикъара сдача хьана кӀанзавайди я. 21-лагьай, 22-лагьай июндиз чаз тамашаяр жеда дяведикай, Капли дождя тӀварни, гьамни чаз патахъ къерехдай атанвай режиссёрди эцигнавайди. Исятда гзаф режиссёрар, чун алахъзава гзаф режиссёрриз эвериз. 21-ди чаз и Дербентда ава гьа тамаша, 22-лагьай числа чун физва Мегьарамдхуьруьз гьа тамаша гваз. Вучиз лагьайтӀа дяве гатӀунай югъ я, гьадаз талукь яз чна и тамашани къалурда. Гила чун рахайтӀа девирдикай, вилик девир, гьукуматдин кӀвалахар авай, театрар чун фидайла, гьафтейралди, кьве гьафтейралди жеда. За зи дидени буба варцаралди хкведачир. Гад башламиш хьана, май авай туш абур кӀвалера. Пуд вацра гьич аквадачир чаз ам. Чун фидай тир школа куьтягь хьайила хуьрериз, мугьманвилиз. Гагь са халуд патав, бадед патав, эмед патав. ГьакӀа. И рубасдални кваз, и агълабрик атайлани, ихтияр гучир абуруз кӀвализ хкведа. Сад ракъурдай гьабуру гьа вахтунда са кас, ни кӀвализ вуч хутахна кӀандатӀа, запискаяр гваз, затӀ мад гваз, кӀвале кас маса аялар аваз хьайитӀа. Ахпа гила са шумуд йисаралай хьи, 70-е годар алатайла кьулухъ икӀ хьана, варцаралди абур хьанач анра. Хуьрера ма, физ-хквез хьана, гьахьтин вахтар хьана. Регьят хьана. Хизанризни, чпизни. Бязи чкайра, дуьз лагьайтӀа, Ахцегь райондиз, Кьурагьиз, иниз-аниз фил абур гьанра кьве гьафтеяр жеда. Афте жеда Кьурагь пата, 10 йикъар жеда, гьахьтин крар хьана. Амай чкайрай физ Азербайжан патаз гзаф фейиди я. Гьана 10 йикъар, кьве афтеяр жедай тир, хуьрера виринра ракъурваз, спектаклар къалуриз. ГьакӀ жеда. Залар ацӀуда. Залар ацӀуда, гьакьван садра зи рикӀел алама. Им под 90-й год ам тир. Чун са гьафтеда хьана Махачкъалада, кьуна гостиница. И са шумуд спектакль гваз фена чун. Са шумуд спектакль гваз фена гьа русский театрда еке зал. Туьтуьнихъди ацӀуда, гьакьван инсанар куьчедални амукьда. Агакь тавурбур, гьахьиз къенез. Пара интересно, ну, иллаки лугьузва хьи, бязибуру, интернет ава, вучтӀа ава, ва инсанриз кӀанда килигиз. Инсанриз а вахтунда гьукуматдин кӀвалахалла. Чна башламишдай тир гила вири нехирар хтана, динж авурла, сад къведалди акъваздай чун, сад кьванни амаз хьайитӀа. Къугъвана йифиз, ахпа хкведа. Гьукуматдин кӀвалахалла. Билетарни гуз регьят жедай тир, гьукуматди фена, организацийриз пайна, билетар уже цӀанвай тир, са шумуд юкъуз са ахцегьа, чун пуд-кьуд юкъуз са ахцегьа къугъвада. Гила садра кӀватӀ жезва. Кьвед лагьай сефер кӀватӀ жедан жедачни чизвач. Вучиз лагьайтӀа инсанар гзафбур гьукуматдин кӀвалахар тӀимил амаз Урусатриз фенва, къазанмишариз, хизанар хуьз. Бязибуру чпиз багълар кьунва, абур цаз, чпиз герек затӀ арендаяр, ахпа тухуз маса гуз. Гьахьтин девир хьанва гьавиляй, гьа гьихьтин четинвилер гзаф хьанва. Сад лагьайди, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава квез, квез хвашгелди. Чаз гьелбетда эхиримжи вахтара и театрриз мугьманар кьериз цӀаруз къвезва, чидач квевай ятӀани. Ахпа кӀвалахдин патахъай лагьайтӀа, чун югъ-йиф лагьана чна акъвазиз кӀвалахзавайди я, вучиз лагьайтӀа чаз чи тамашачияр гзаф кӀан я. Абур авачиз чавай кӀвалах жедай туш. Чун гьабурухъ галаз, гьабур чахъ галаз алакъада авайди я. ГьакӀ хьайила чун абурун къаршидиз физвайди гьамиша, садбуру лугьуда, хабар кьурла, кӀвалахар жезвани, жезвачни, иллаки, инал лагьайвал, комедияр хьайи вахтунда, тамашачийриз чи тамаша бегенмиш хьайи вахтунда, абурун вил чал жезва. Лугьузва хьи, мад мус къалурзавайди я лагьана. Гьелбетда, кӀвале гьамиша кач-кач къапӀа хьайитӀа, адакай чиз жедайди я, чаз искусствода жуьреба-жуьре жанрар авайди я: комедияр, драмаяр, фантасмагорияр, водевиль. Ва ибур жуьреба-жуьре авайла, ибур эцигай вахтунда режиссёрдихъ галаз артистризни тежриба артух жезва. ГьакӀ хьайила чун гьамиша гьазур я, гьи режиссёр гьина атайтӀани кӀвалахиз, кӀвалах анжах акъваз тун патахъай. Чаз Ингушетияда атана, Грузияда атана, Москвада, Санкт-Петербургда. Чаз къвезва режиссёрар, чун абурун къаршиди къвезва, чна кӀвалахзава, гьамиша акъваз туна. Ахпа заз авайвал лагьайтӀа, советский девирни акуна, зун гьа кардал шад я, амма гьихьтин тафават ава лагьайтӀа, виликдай чкадал кӀвалахар аваз, халкь чкадал алай тир. Исятда, и советский девир чкӀайдалай кьулухъ кӀвалах авачиз, жегьилар иллаки мехъер авурбур кӀвале акъвазвач, экъечӀна физва. Чи хуьрер исятда баябан хьанва. Чавай гъвечӀи чи тамашачийриз тамашаяр къалуриз жезва, вучиз лагьайтӀа абур мектебра кӀелзавайбур я, чна гьабурухъ галаз алакъа хуьз, чна гьикӀ ятӀани чи кьил хуьзва. Амма гьайиф хьи, эхиримжи вахтара чӀехибуруз тамашаяр къалурдай мумкинвилер авач, анжах центрра, чкадал, райондин кьилерихъ галаз рахана гьана тамашаяр къалурзава. Эгер тамашачияр атана зал ацӀанваз хьайитӀа, гьар са артистдиз шад жедайди я къугъваз. А сегьнедиз экъечӀун патахъай са тӀимил кьван тес пача кутадайди я артистдиз, кичӀевиляй ваъ. Яраб лугьуз зун къугъвазвай роль. Эгер бегенмиш жедатӀа, эгер бегенмиш жедатӀа, капӀ яна рази хьана хъфизвайди я гьар са артист. Валлагь, театрдикай рахайтӀа, кӀвалах гзаф ава чаз ийидай, ийини ийизвайди я, эхир вахтара лап пара хьанвайди я лезги театрда кӀвалахар. Урусри лагьайвал, кассовый спектакларни гзаф хьанва, чаз авазни авай тир гьамиша. ЧӀехи актёр инал хъсан гафар лагьана, заз гила а вахтар чидачтӀани, заз чида Азербайжанда атайдалай кьулухъ гьи театрда вуч жезватӀа, Азербайжанда исятдани вуч аватӀа чи лезги театрда квез хъсан чизва, квехъ галаз дустар я гьабур, Фаик авайди Кардашевалда, гьада театрда Гьада шазва виликай йисуз доковидный программа ма гила, урусдал арада ча урусдал гафарни акъатзава. Доковидный программа, гьада Периханум эциг кьунвайди гьана. Дуьз я, вири маса жуьре. Мугъамар, абур аниз мукьвал яз, абуру чпин жуьреда эцигнава. Куьне лагьайла хьи, Кусарский, Кусарин театрдикай, иникай общий рахух лагьайла хьи, гила зритель, вирина зритель я. Интерес вирина сад я. Дуьз я, Азербайжандин интересни, Азербайжанда авай возможностни, интересни, ин интереса са тӀимилди разница ава. Са гаф заз такӀанда а патан, и патан, а гаф захъ галаз дуьз къведач садрани. Амма санал фикир авуртӀа вири, санал фикир авуртӀа, общий кӀвалах гьанани жезва хъсан. Заз гьа пара хуш я, акурла хьи Кусарда вил жезвайди лезгидал. Гьабуру гьамиша хабар кьазва, чун гила интернетда ава кьван, фейсбукар я, вири соцсетира ава. Гьабуру вопросар гузва гьамиша, гьана гьикӀ я, вуч я. Валлагь, вирина сад я. Чи халкь гьина аватӀани вири сад хьурай, санал хьурай, хъсан хьурай. А чи спектаклдиз лагьайла, чна кӀвалах гзаф ийизвайди квез лап хъсан чизва. Пара шейэр дегиш хьанвайди, руководство чи дегиш хьайидалай кьулухъ дегиш хьанвайди я, садазни, ша, гьа са, чи коллегайриз туш ама, къерехди галай квез районда атанвай инсанризни гьам аквазва, гьа спектакльда авай пекерилай башламишна, чаз актёрриз отношениедилай башламишна, вири шейэр, пара шейэр дегиш хьанвайди. Им гила садбур лугьузвайди, чаз руководствода кӀанзавай са шей авач, чна чи зарплатадал кӀвалахзавайди я, гьардаз вичин образдан вири звание авайдалай, авачир актёрдалди виридаз авайди я. Адаз, гьадаз тамашна тарифарзавач, руководство дегиш хьайидалай кьулухъ чи кӀвалахар вири дегиш хьанва. Ахпа цӀийи спектаклар хьана къерехдай атана чи чӀехи режиссёрди лагьана, къерехдай атана хьанва. Чаз хъсан цӀийи актёрар хьанва. Жегьил актёрар пара хъсан хьана. Са вахтарал атайла хьи, зун чӀалахъ я хьи, гьа актёррикай сятда гьикӀ чи чӀехи режиссёрар раханатӀа, актёрар раханатӀа, гьабурукай гьакӀ рахарвал я. Ахпа чи, заз чидач, за лугьудан чи, Завлетди лугьудан, амма чаз мумкинвал ганва чи чӀехиди гьа Москвадиз физ-хквез чи министерстводи, Москвадин, ам, федеральный министерство Россияди галаз санал хьана и Щукина театральный университетдин студентар кьабулунин паталди. Им редко жезвай са шанс я. Гьахьтин шанс чи районра авай, особенно гьа, башламишна Кьасумхуьрелай, вири районра авай хъсан талантливый, акьван чаз талантливый абур, инсанар, аялар ава хьи, гьабурувай фена гьана кӀелна, гьа формада кӀел авуртӀа, им са чӀехи са кӀвалах я. Заз зи яшинда, заз дуьз лагьайтӀа, я Азербайжанда аваз, я иниз хтана шумуд йисар я, зун заз ван атай туш. Масабур миллетар ван атана, патав гвай гъвечӀи республикайра чаз ван атайди. А ина чаз ван атай туш. Им са чӀехи са кӀвалах я. Гьадакай гьама са кьабулна жуваз, фикирна, вич гележегда хийир къачуна, вич гележегда сегьнеда лезги театрда акваз кӀанзавай инсанриз, амма виридалай хъсан шанс я. Вучиз лагьайтӀа ана гьамиша чаз куьмекар гузвай са сефер туш, театрдиз гьамиша куьмекар гузвай Имам Музамудинович Яралиевани вичин патай спонсорский пулар гузва, гьабурни тӀимил пулар туш, завай гила, амма жибри ам лугьуз жедач къе микьдар, ма ам чи руководствода лугьуда. Амма гьар вацра стипендия хьиз вичин патай пулни гурвал я, ахпа вири гьа, вуч гьикӀ хьана кӀанзаватӀа, чи заведующий литературной части гьада квез вирида лугьуда. Чун рахазва, гьуьрметлу тамашачияр, Заирбекова Эминат Давудовнадихъ галаз, ам, чаз чизвайвал, и театрдин завлит я, ам репертуар тешкилзавай ксарикай сад я. ГьакӀни чаз чизва адан хтуларни театрда чи, лугьудайвал, гъвечӀи гъед, Марьям кӀвалах галазва, мад гъвечӀи руш ава. И жегьил цӀийиз хьанвай актрисаяр чаз гьабурукай куьне ихтилат авун кӀанзава, санлай къачурла и театрдин кӀвалахдин къимет куь вилералди. Низамудин стха, куь чан сагърай. Чун къе са емиш авуна, чакай фикир авуна, икӀ чун кӀватӀ авуна, ихьтин чаз, ихьтин кӀватӀ хьунар авай туш лагьайтӀа жеда чавай, вучиз лагьайтӀа хьайи туш садрани. За 13 лагьай сентябрь, 13 йис жезва кӀвалахиз ина. Заз ихьтин гуьруьшвилер акур туш. Гила мад сефер квез еке агалкьунар хьурай, куь чан сагърай. Зун литдрамчастунин заведующий яз. Заз, гьелбетда, ава чаз 28 тамаша чи репертуарда. Гьабурукай 10 комедия, ахпа мадни муьжуьд язва драмаяр, кьве трагедия ава, и муькуьбурни сказкаяр, мхар. Гзаф хъсан актёрар ава исятда чаз хьанвай, лугьуз жеда чавайни, и патав ацукьнавай руш, Амалия Керимова, ва гьакӀда Эмина Вагабова, ахпа цӀийиз атанвай, цӀийиз лагьайтӀа вад йис я кӀвалахиз, Зейнаб Заирбекова, гьам зи руш я. А икӀ ада лагьайтӀа, исиллагь хъсан къугъвазвай актёр я, вичин са йисарни я ина кӀвалахиз. Ахпа мад за, ну, чӀехибурукай за рахадач, ибур чи лагьайтӀа жез наставникар я, чи чӀехибур я. Ну, кьетӀенрикай рахаз кӀанзава заз и чи Гьамзабег Эмиралиевакай. Ам гзаф театрдал рикӀ алай гада яз, рикӀ виридаз ала, ну, ада гьам язва куьмекчи режиссёрди. Гьа вири кӀвалахар гьада ийизва лагьайтӀа жеда. Вучиз лагьайтӀа йикъар зин ихтилат хьайиди я и чи чӀехи актёр адахъ галаз, Гьабибахъ галаз, Абдуллагь Гьабибовахъ галаз. Гьада вичи, гьада тарифизвай гьада. Гьадан гафаралди, гьа, почти театр лагьайтӀа жез гьа касди я. Вири атай хъфей. Даже гьада обижатьна жезва гьада, лугьузва, вуна за замечание авуна, вуна залай кхьизва, вуна заз лугьузва. Ну, са чӀалалди кӀвалахзавай кас гьам я, дуст кас. Мад сеферда заз ибур еке агалкьунар хьуй лугьуз кӀанзава. Чпин бажарагъ лапни вине хьуй лугьуз кӀанзава. Чи театрди еке, тарихда еке кӀвалах хьанва исятда. Гьамни чи Эминова Динара Мурадиновна, уже сентябрдиз жезва гьадан саки 6 йис, гьамни чаз и регьбервал тухуз ина. Гзаф чӀехи ихьтин еке дегишвилер хьанва. Ну, заз, например, им кьуд лагьай регьбер я аквазвай, руководитель. Им лап гьикӀ лугьурай, ктабдин чар вегьей форма дегишвилер ава. Гзаф мублагь хьанва, квез аквазва гьикьван хъсан ремонт авунватӀа театрди, эгер квез чизватӀа, чи Россияда Чеховский театрдан гьа гьихьтин ремонт авунва. И чазни миллионар, са шумуд къат, 30 агъзур миллион харжна. Гьам гьада са 20 сеферда физ хтан, физ вичи вичелай авунвай крар я. Сагърай вич, мадни еке агалкьунар хьурай вичихъ, вич къадимдаказ и чи театрда аваз хьурай. Гьала режиссёрни гьакӀа хъсан актёрарни Первердиева ала, ина чӀехибур, им чи халкьдин актриса, чвез чизва идан ери-бине гьихьтинди ятӀа ма, амма дидедин даже руфунамаз ада театрда кӀвалахзавай тир. И, амма Мияса Мурадхановани шиирарни кхьизвайди я, театрдин кар вилик тухузвайди я. ГьакӀ чи гьуьрметлу Саидин дах. Ахпа и рушарни мад за квез лугьузвайвал, гьа гьакӀа гьар жуьреда ава чаз гзаф хъсан актёрар. Анал чи Ибрагьим Халил. Гьадан жезва йикъара 78 йис. Куьн иниз атана, гьадакай са ихтилат авунайтӀа хъсан тир. Мадни гила заз лугьузва, 117 йисан къене театрда хьанвай им еке вакъиа я. Гьа лезги студия ахъайнава, им чун гьакӀан са провинциальный город я, шегьер я, Россиядиз килигайла. Чи и провинциальный шегьердин къене чаз теклиф ийизва Москвадин лап тӀвар-ван авай къадим театральный Щукинский институтдиз. Им зарафат кӀвалах туш, 10 кас кӀанзава гьаниз. Гузва чи ватанперес хва Имам Яралиева, гьадаз 20 агъзурни гьар атай абитуриентдиз. Им еке бахтлувал я лагьайтӀа жеда чи лезги рушариз, гадайриз ганвай. Ам хъсан кӀвалах я, высшее образованиени жезва, хтайла гъиле кӀвалахни жезва гьукуматдин, хъсан, значит, пулни гуда. Исятда чна вуч лугьузва лагьайтӀа, чна цӀийи хъийизва «Быль о войне», дяведин, амма марфадин стӀалар, Ханбиче Хамедовадин сонетрин бинедаллаз кхьенвай. Гьа, амма и чи Казбек Думаева ийизва гьа кӀвалах. Гьаниз гьелбетда желб авунва и зи хтулар, и Марьям, им къугъвазвайди, им пуд-кьуд спектакльдик гьакӀани квез чизва, квез, халкьдиз чизва уже. Лагьай жез гъвечӀи экуьнин гъед лугьун чна гьакӀа. Гьам вучиз гьадаз кутугна ада маниярни язавайди я. Белки Аллагьди кьисмет авуртӀа къведа гьам диниз, тахьайтӀа гьардаз вичин кьисмет авай шей, рехъ ава. Гила и рушни, ида зак ахвар ганвай туш накь. Ида я пойду, я сыграю, я вучтӀа, гила атана къе къугъванва. Ну, и кутунва и гьаникин спектакльдик, гьаникин тамашадик. Гила чаз гьа гьахьтин гьам цӀийи хъувуна, гьам гваз чаз хуьрериз, аниз вучиз лагьайтӀа, чна гьам вучиз цӀийи хъувуна лагьайтӀа, гьам ихьтин «Быль о войне» урусриз акур хьанвай кӀвалах я. ам буба жезва инал лайихлу артист, ка Мустафа я гьамана. А и рушни Фатма гьадан свас, ибурун аялар жезва гьана, ибур дишегьлияр, вахар, им и халкьдин артистка Зарифади гьам тухузва гьа спектакль шииралди. Шиирар я, гьа сонетар я Ханбиче Хаметовади. Ахпа эцигнавайдини Дагъустандин лайихлу деятель Зумруд Салимгереева я. Чаз са тӀимил къитвал ава режиссёррин. ГьакӀ хьайила чи директорди гзаф зегьмет чӀугвазва, даже вич физва, фена Грузиядай къагъанва чаз режиссёр, хъсан режиссёр эцигнава хъсан спектакль. Ахпа чи меркезрай ша лугьузва, Москвайрай ша лугьузва, патав гвай Ингушетийрай къвез хъсан-хъсан спектакльяр эцигзава, сагърай вич, еке зегьмет чӀугвазва театр патал. Чна эвер гуз, теклифзава гьабуруз. Вири спектакльяр чи писбур я лугьуз жедач. Вучиз лагьайтӀа чи актёрар чеб гзаф бажарагъ авай. Гьахьтин хъсан хкянавай, лагьайтӀа жеда чавай гьахьтин актёрар я. Исятда чаз гьелбетда чи гьуьрметлу чӀехи актёрар авач ина, анал Ибрагьим Халил, ахпа Абдул Габибов, Ибрагьим Халил, Агъахан Агъаханов, Ибрагьим Халил Рамазанов, гьабур авач. Гьабурни алайтӀа хъсан тир, гзаф интересныйдаказ чаз даказ жедай. Гьелбетда, чун умудлу я, куьне чун мадни санал кӀватӀ хъувуна, инжикливал са кӀусни чун инжикли туш, куьн сагърай ихьтин. Пара хъсан кӀвалахар ибур атана телевидениеда, чиниз икӀа, чи лезги театрдикай, чи артистрикай ихьтин передача туькӀуьрун, гьам халкьдиз къалурун, мад за вуч кӀвалах хьида инал чӀехибурун вилик квай чи ихьтин тӀвар-ван авай артистри вири гафар лагьанва за чиз. Зазни вуч лугьуз кӀанзава театрдин и будущедиз, ну, квез чизвайвал, набираем студентов, Щукинский институт, има ихьтин шанс, за чиз, вряд ли мад ихьтин ближайшие десятилетияр хъжедай чаз. Ахпа мадни квезни еке чухсагъул лугьуз кӀанзава, квез процветание куь телевидениедиз, мад куьне лагьайвал ихьтин еке уровеньдал жезвай ам ятӀа куь канал, мадни хъсан я, вучиз лагьайтӀа охват еке жеда, мадни чин тийизвайбурни чун чир хъжеда, куьнни чир жеда, сагъвал гуй. Ва гьакӀни чаз килигзавай чи лезги халкьдин жемятдизни сагъвал гуй, виридаз Аллагь куьмек хьуй, чан сагъ хьуй. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи яратмишзавай юлдашрихъ галаз тухванвай гуьруьш чна акьалтӀарзава, им чна умуд ийизва сифте къун я чна гележегдин и циклда тухузвай передачайрин. Чна умуд ийизва къенлай кьулухъни Дербент шегьерда авай чи ватанэгьлийриз бахшнавай, чи яратмишзавай юлдашриз бахшнавай передачаяр чна тухуда, гьабурун уьмуьрдикай, гьабур ацукьун-къарагъуникай, гьабурун яшайишдикай, гьабурун фикирар квел агакьарда. Чна умуд ийизва вилик чи гзаф кӀвалахарикай. Сагърай чи лезги халкь, гуьрчегвилин къадир авай.